Bigaragaza neza ko Ndayishimiye kugeza ubu mwanya niwe afata ijambo mw'aka karere, niwe afata ijambo, niwe mugaba mukuru w'ingabo ziriko zitwara neza muri Kongo. Ibi bintu byose abazungu barabibona, bene wacu, muvyanka muvyemera niko biri. Niko biri. Igisirikare cacu c'u Burundi kiyobowe na Perezida Evariste Ndayishimiye nico conyene gifise ijambo mw'aka karere, sivyo? Bareke kubabesha, bareke kubashiramwo ibintu vyana hariya. Amakuru turafise yizewe ko igisirikare cacu c'u Burundi kiri kumwe na FARDC, Wazalendo, bariko bakora ibintu bikomeye cane hariya mu gihugu ca Kongo. Hari abantu mutwandikira ngo aya makuru none ngo niyo, ngo aya makuru ngo tubona ngo niyo, ngo ibiki n'ibiki, ngo twayasomye aha. Amakuru harizewe nayo, sivyo? Umutekano muri Uvira umeze neza kugeza iyi saha. Mw'iki gitondo dukoze ino video, iyaba ijya Katogota iri mu minwa ya M23, ndakubwije ukuri, muri Uvira haba hari insécurité. Ariko kugeza pour le moment ubuzima buriko bugenda neza muri Uvira, nta kibazo na kimwe gihari muri Uvira. Akandi kabijya rero mutari muzi, akandi kabijya mutari muzi nuko icerekana ko ino ntambara M23 yashatse ko joro 4 hogira bamaze guheza affaire, Tanzania nayo yabijemwo. Turabaramukije cyane abantu mwese mudukurikirana, bari mu Burundi, hanze y'u Burundi, turabaye mwaramutse namwiriwe, biravana umwe wese naho aherereye. So nizere ko mumeze neza. Hari abadukurikirana bari mu Burundi, hanze y'u Burundi, nizere ko mumeze neza. Ndavuga Amerika, South Africa, Canada, Australia n'ahandi hose hatandukanye, Uganda, Kenya, Zambia, Malawi, abantu bose. Hari abantu batwandikira bakatubwira, badutera intege, batubwira ko badukurikirana 100%. So turi kw'igenekerezo rya kane, rya gatatu, ukwezi n'12 mu 2025. Birumvikana neza ko turi ku musozo w'umwaka. Hari abadukurikiranye kuva ku ntango y'uru rubuga uko twagiye turakora, hari n'abashasha baje, turabifurije umwaka mushasha muzowurye ntubajye. So je rero nje ngaha kugira ngo je vraiment mvuguruze ibintu biriko biravugwa n'abana bariya, cane cane ibinyamakuru vyegamiye inyeshamba M23 n'igihugu c'u Rwanda. Hari amakuru ariko aratangwa babesha abana bariya ngo propagande zidashobotse, ngo igisirikare c'u Burundi ngo cakubiswe, igisirikare c'u Burundi ngo kimerewe nabi muri Kaziba, Kamanyora hamwe na Katogota. Jewe nje ngaha kugira ngo ndabahe umuco w'ibintu biriko birakorerwa hariya mu gihugu ca Kongo. Murazi neza ko ejo itariki 4 ariho Tshisekedi na Kagame bazosinya amasezerano yi Washington. Rero Kagame na M23 baragiraniye ibiganiro. Mvuze M23 ndavuga bananga ba Makenga na Kagame, baravuga ati turashaka neza ko, kubera ko iyi operation yatanguye itariki 2, abantu mukurikirana ibintu murazi ko byatanguye itariki 2. Mu kiganiro giherutse narababwiye ati hariho abasirikare b'u Rwanda batoranijwe, force spéciale z'u Rwanda, kugira ngo aya masezerano ejo azoshike ibintu byose byamaze guhera, Uvira yamaze no gufatwa, sivyo? Narababwiye kandi ko ano masezerano ari échec ikomeye ku muhari wa M23 n'igihugu c'u Rwanda. Rero hari message bari bafise bavuga ati n'imiburiburi le 4 décembre zigere twahejeje gufata Uvira. Rero kugira ngo ufate Uvira utegerezwa gufata Kaziba, Kamanyora hamwe na Katogota. Birumvikana neza n'ahantu hakikuje canke hegereye Uvira, kubera ko ufise ivyo bice nibaza ko wowe ufise ibice 90% vya Uvira. Ariko rero siko vyari biri, kubera ko inkuru yaramenyekanye, inkuru yaramenyekanye, inkuru yarasamiranye. Ndababwire yuko burya si bose bamushigikiye Paul Kagame. Hari abantu bari muri RDF Inkotanyi batamushigikiye. Ushobora kwibaza ati none iyo nkuru igisirikare cyacu c'u Burundi FDNB cayimenye gute? Nanjye nico kibazo nibaza, cayimenye gute? Kubera iki bisanze M23 n'abasirikare ba Kagame aribo RDF bisanze mu gatego, sivyo? Nabo nguma mbona abantu bayipostinga bavuga ngo igisirikare c'u Burundi ngo cagize ngo carashwe, ngo bishwe, ngo biki. Ndavuga abandi mutawe wa Pacifique, abandi ba Chimamanda, bande, abantu bose bagwanye nyene leta y'u Burundi, abasinzi ikintu yabagiriye kibije, ntumbaza. Urumva rero aya makuru bene wacu siyo, amakuru bene wacu siyo, kubera ko igihe babukarisha igisebe cy'u Burundi cari munsi y'urujo, sivyo? Cari munsi y'urujo. Rero message bari bafise nuko bo bashaka gufata Buvira, nari nabivuze kandi bigarukeho. Rero hariho ukuntu bagiye baragira ama techniques, baracari bavuga ati: "Reka tubagote, tubagute muri ambush igihe cy'u Burundi tugirene." Urumva message yari hari nuko Trump canke abazungu babatumye bari babahaye chance, ati: "Burya mugafata Buvira, ibintu byose muzodusaba tuzobibakorera, canke tuzosubira kubagirira icizere," kubera ko biragaragara neza ko umuzungu ntagifitiye icizere RDF Inkotanyi, umuzungu ntagifitiye icizere M23, kubera ko basanze barababeshe. Mu bisanzwe ugena amaro muri Congo, namwe ndabivuga, umuzungu ari hajya kugira ngo yasiste, ni nka match ibiri kirakira ihuza imigwi ibiri, sivyo? Baratsinzwe. Nonge ndabereka iturufu yemeza ko neza ibyo bariko baravuga cyangwa bariko barakora atari byo. Perezida wacu w'u Burundi niwe azoba indorerezi ejo hariya Washington DC. Hariho ba Ramaphosa, hariho ba William Ruto, hariho bande, abaperezida ba Angola. None kubera iki batabacaguye, bahisemo gucagura perezida wacu Ndayishimiye? Ibi biragaragaza neza ko Ndayishimiye kugeza ubu mwanya niwe afata ijambo mw'aka karere, niwe afata ijambo, niwe mugaba mukuru w'ingabo ziriko zitwara neza muri Kongo. Ibi bintu byose abazungu barabibona bene wacu, muvyanka muvyemera niko biri. Niko biri. Igisirikare cacu c'u Burundi kiyobowe na perezida Evariste Ndayishimiye nico conyene gifise ijambo mw'aka karere, sivyo? Bareke kubabesha, bareke kubashiramwo ibintu vyana hariya. Amakuru turafise yizewe ko igisirikare cacu c'u Burundi kiri kumwe na FARDC, Wazalendo, bariko bakora ibintu bikomeye cyane hariya mu gihugu ca Kongo. Hari abantu mutwandikira ngo aya makuru none ngo niyo, ngo aya makuru ngo tubona ngo niyo, ngo ibiki n'ibiki, ngo twayasomye aha. Amakuru harizewe nayo, sivyo? Umutekano muri Uvira umeze neza kugeza iyi saha. Mw'iki gitondo dukoze ino video, iyaba ijya Katogota iri mu minwa ya M23, ndakubwije ukuri, muri Uvira haba hari insécurité. Ariko kugeza pour le moment ubuzima buriko bugenda neza muri Uvira, nta kibazo na kimwe gihari muri Uvira. Akandi kabijya rero mutari muzi, akandi kabijya mutari muzi nuko icerekana ko ino ntambara M23 yashatse ko ejo 4 hogira bamaze guheza affaire, Tanzania nayo yabijemwo. Tanzania nayo yabijemwo kubera ko erega umugambi ni umwe: Uburundi buri mu kaga na Tanzania iri mu kaga. Kandi mwarabonye ibintu byabaye muri Tanzania, manifestations zahabaye, bijya n'ibintu vyerekana ko atagusinzira. Tanzania yari yagenga irijaja, irasinzira. Rero kugeza ubu mwaka tuvugana, Tanzania yongeye kurungika ibikamyo by'abasirikare niyo biri, kubera ko kuburizamwo no mugambi bari bateguye, asubiramo no mugambi wari wateguwe, kubera ko hari ingabo zavuye mu Rwanda nyinshi cyane, nyinshi, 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 nyinshi. Urumva bien sûr tuba dukeneye na renfort iva hehe? Mu gihugu ca Tanzania. Ibyo rero ni ibintu bigaragaza neza ko urugamba rumeze neza cyane, ata kintu na kimwe coza guhungabanya Uvira kugeza uyu mwanya. Ni ukuvuga uwo mwanya basigaranye amasaha 24 kugira ngo M23 ivyayo n'igihugu cy'u Rwanda bije hasi. Hari umuntu nigeze mbona ari hanze, naramukunze uwo mumama, nawe ni umunyarwanda ariko ari mu buhungiro. Yarashoboye kuvuga nti: "Ibi bintu Kagame akabisohokamwo neza amahoro, intambara yo muri Kongo akayisohokamo neza amahoro Kagame, abantu b'abanyarwanda muri mu buhungiro muzoce ngo mwishikana, muzoce mwishikana." Kubera ko biragaragara neza ko umutwe Kagame yamaze kuwuta, watakaye neza complètement kabisa. Yahana choix, nta choix afise, nta choix afise Kagame kugeza uyu mwanya. Ni nayo mpamvu ubona bariko baramukinagiza abazungu. Musanzwe mumenyereye ko Kagame yaba ari umuntu washa yihagararako. Byaranse, byaranse. Ubu yaraciye bugufi. Igisirikare cy'u Burundi caramucishije bugufi. Igisirikare cy'u Burundi cubahwe. Igisirikare cy'u Burundi kiriko gikora ibikora inka, sibyo? Ahubwo haragira igihe nkabura n'ukuntu ndefinisa igisirikare cyacu ciza cy'u Burundi, kubera ko ni twagiye turabona ama interview menshi, perezida w'u Rwanda avuga yigamba: "Rwanda ntirutera, wowe urinde, nzogusanga yuri nini." None Uvira siyo bari nane muze basangeyo. Ni ukuvuga ko jewe vraiment ibi byose tubikesha igisirikare cyacu ciza cy'u Burundi. Kugeza ubu mwanya, iyo hataba igisirikare cyacu ciza cy'u Burundi, iyi video simba ndiko ndayikora. Umwanya mba ndiko nikanga amasura amabomba, ariko igisirikare cyacu ciza cy'u Burundi carashoboye kuburizamwo, n'ubu kiro kiraburizamwo mu gihugu ca Kongo. Amakuru nayo, igisirikare cy'u Burundi, igisirikare ca Kongo, igisirikare ca Tanzania, uyu mwanya bariko bakubitira hamwe umwansi. Bariko bakubitira hamwe umwansi atakubabarira. Niko ibintu bimeze. Mugabo murazi neza, twamye tubivuga kuva kera, aba bantu bafise système zitatu bakoresha: igisirikare, amafaranga n'intuze na media, sivyo? Amafaranga caravuyemo, igisirikare caravuyemwo. Biragaragara neza ko igisirikare cabo ebana na nyene cyo yaravuze ati: "Bajya turazinanye, bajya turazinanye, bajya turazinanye, nta muntu adukanga." Ubu ico basigaranye ni media. Ubu media zonyene nizo ziko ziratanga inguvu, nizo zisigaye ku rugamba. Ariko nubabwira neza yuko abantu mwese mudukurikirana, media ntisumba amafaranga canke intuzenya canke igisirikare. Ego, nivyize propagande barazivuga, niyo mpamvu mubona tuza ngaha tukabivuguruza, kubera ko natwe media turazifise. Natwe media turazifise. So nuko kimeze. Reka turindire ibizova i Washington ejo. Mugabe ico nzi basha, ico nzi co asha, harababa, kubera ko umuzungu yabahaye amasaha ati: "Bahungu, aya masaha akabaherana mutarafata Uvira, je ntihagire ikintu muzombaza." Umuzungu yamanitse no kuvuga mubashushe ikigara, amatelefone baguma batelefona ati: "Bimeze gute, bimeze gute?" Kumbe hariya anya umuntu ariko arababara, hariya anya ibintu bimeze nabi, hariya anya batangatanzwe no kuvuga umuntu azi neza igisirikare cy'u Burundi yifatanye n'ica Tanzania. Iyumvire aho hantu mwumva hatahiye koko. Bene wacu, abantu mudukurikirana, ntumva ko hahiye. Rero mushire iyi video turayikoze, kino gihe turagikoze kugira ngo turemeshe imitima ya benshi, kuko ni benshi batifuza intambara, ni benshi batifuza kano kajagari ka Kagame ari kumwe n'abamafya biwe. Ni benshi barambiwe bino bintu kabisa. Niyo mpamvu ubona batwandikira buri munsi, buri saha ati: "Bimeze gute, bimeze, muduhe amakuru, muduhe amakuru, burya ntidutekanye." Ariko amakuru nayo, ntimwongere kubabesha, zya ni propagande. Ibinyamakuru byose vyegamiye za M23 n'u Rwanda niko bitegereza kuvuga. Ariko amakuru muzamenya neza ejo. Ejo niho hazoba décision finale yo gutuza, kwimura, kwirukana RDF Inkotanyi ziri muri Kongo. Ejo niho hazoba amasezerano i Washington. Kugeza uyu mwanya umuntu afise ijambo ni perezida w'u Burundi wenyene, wenyene niwe. Kwanza d'ailleurs barabonye ko na Trump ari we yatumye ko ab'indorerezi. Nuko bimeze ibintu, nuko bimeze. Turabakunda cane, turakunda cane, twongera tuvuga ko dukunda igisirikare cyacu ciza c'u Burundi. Ibintu mukora, ebana, respect cane. Ibintu mukora birarenze, ibintu mukora bikora inka. Ibikorwa byanyu turavyemera, turavyemera cane cane. Mukomere ku muheto, mukomere ku muheto, mubandanye mutucungirira ubusigire bw'igihugu cacu. Igihugu cacu twakirazwe na basokuru. Igihugu cacu hari intwari zitanze kugira ngo ano mahoro aboneke. Ni nayo mpamvu n'ubu unye ntwari ziracitanga. So turabakunda cyane, mwandanye mugira subscribe, mugira share kano kaganiro, ukagakunda uca ugasangiza mugenzi wawe, mugenzi wawe agasangiza uwundi, kugira ngo tubandanye turemesha imitima ya benshi. Turabakunda cyane, ciao ciao.